Welcome to Redemption Faith Ministries, Amsterdam. How is it going? Life has taken you completely by surprise. You may be with a heavy heart, shaken, rattled, faced with tragedy, but whatever it is, God knew it was coming. That is why I want to invite you here, because this is the place to lay down your burden, receive comfort for your pains, shed your tears and release your fears. Jesus is inviting you here to give you a future and a hope, a vision and a dream, and a joy beyond comprehension. We are a people who wants to help you through, so we invite you to join us as we raise our hands, bend our knees, lift our voice to the one who healed our heart, who saved our soul, who erased our shame and called us friends, who calms our thought by transforming our hearts. As he whispered his love, we shout our praise. So come and sing with us, seek with us, pray with us, believe with us, have faith, dig deep, give all, rise up. This is the place where Jesus makes everyone somebody. Welcome to exactly where God wants you to be. Redemption Faith Ministries, Amsterdam. Come with us and we shall do you good. Yamamu ngina kwa baba Kristo mukomo jumadi na yasha sebio. Pepe bitra na pe obi frɛ no na ka kyerɛ sɛ yasha se. Ɛna yɛhwɛ jumadi bi a yato din sɛ osisifoɔ awieye. Obi a oyɛ osisifoɔ na awieye. Bia bɛ sɛ ye kan man obi ate ase ne sɛ nipa bi a oyɛ osisifoɔ bia no owieye nyɛ fɛ. Nipa bi a oyɛ osisifoɔ bia no owieye nyɛ fɛ. Na ayisu ne ban bi a atena nipa so akyɛ. Atena nipa so akyɛ na di nipa hwamo bebree. Tinɛ ya yesua no no. Hwan ne osisifoɔ? Na osisifoɔ kura de wieye ne den. Ene ne topic ene. Me no mienu ya ba besua. Sɛ de wonim sɔfo Charles ɛwɔ ha. Na safo wɔ ha. Ɛna yɛnua Charles also so ɛwɔ ha. King Charles also wɔ ha. Nti ye contentem so a ne de ahyehyɛ so. Osisifoɔ ne wieye. Osisifoɔ awieye. Okay. Osafo Charles, ma me musa o. De bia am sɛ na odi kan. Because na o bɛn me. Ye ka sɛ obi yɛ osisifoɔ a osisifoɔ no hwan. Am sɛ we dem fan ko ekyiri kura etwi kasa asante kasa akan kasa. Ndi yenyina yenim osisifoɔ ne me fan sɛ obi a on fa nia ese obi emfa man ti awe mu za no meka no aha se on se te sa die bi me fan se me ne friend say Deacon Charles enam ebrebia no obi osisifo no ebrebia no obu nipa kwasea on aha die efata se ode ma nipa no onfa ma no ebrebia odwene ono nko a ane ho so sana metimi aka no fa baabi sana nipa bi osisifo no sana ni suban na brabote Okay. That's right. Yeah, said the okay, abusuafo ye makwa baba ye dwumadi so say ye ene ya ma yate ase say yesua bibia fa osifo ho na ho anu osifo ene nia susanso a ediba na ye ka osifo a de meka aka de sofo kan ye ho no say obi a ofa obi a onya bibie anase oye bibi ma ne honam ani gie anase ofa akwan bi so de ne nsa so bibi mu a enye mra kwan so No. Okay. so ho Obi o de ne nsa fa bibi a efa bibi anase odi enya bibi anase oye bibi ma ne honam eto no ya emfa mra kwan so sai nipa no ene efa ne so zifo wanya ade no wa famra kwan so ofa mfikire na nyae
ono onye kromfo se osifo no wo kromphobia isifo enti osifo ni suba ba kono no osifo ti e chase asa na e beka no nti wo kromfo se de wo de ba no isi enye no na manka nka wo kromfo isifo ni ma bibire kikabo obi a won ka no sa fese mingo benya nti sifo de enti eno ana e ka no ya mene nuanom a obedi kai no eya adwen asembo ha wo ka no wo krum kasa no a wuntumi nya asemfua bi emfa kyerɛkyerɛ mu patania Pastor Charles ne Deacon Charles kan no saa so na meka bi sɛ obi bia wonya ade bi a wanfa ne kwanso anya anase wanfa mra kwaso na ne sa ka ade bi man hoto no wɔyɛ obi a osisi enipa so ade bi ho na sɛ wanfa mra kwaso na wonsa ka asɛ uma ofoforo bi so ho kam it the fact sɛ ofoforo ho akam no there sɛ wasisi no woni na ni ne yie nti obi bia wanfa mra kwaso na ne saka bibia no wasisi obi ne nyaaye nti sɛ ne anu aka no okromfo eye sisi ni obi onka no kore eye sisi ni obi o pesa minkonya eye sisi efo nya atwumani kwa sisi nti na ye ka se obi ye sisifo a eye niam bibiri na kika bom na mani pa kono be dru the word usisifo because be say so obi ye kromfo na wo ye sisifo dia obi a oye mim ento so ye sisifo obi a oye onfa kwan papa so anya bibinu eso sisifo nti ansa na be ka so obi ye sisifo no na ayesa factors we nyina na aka bom sanete on say ye twi kasa no se de na dada ka no ye twi kasa no enye kasa utimi enya ensemfu aba but so person wo sisifo mu a eye clustered of words and na de be ka bom na ama enti ase na ba yie die o tia bobo bibredin okromfo obi a won ka no kore nya atwumni ami apoboni yese wo ya ade ama ofufuro bi ho akam ene ma bobo din nyina no ye wi a obi ho kam enso wo ya ama wo ho ato wo ya ama wo saka bibi enti wo ye zifo hia se ubaye sa ni mana ya boni nyina bi asa zifo that's right we ba ko kra se ni ya kan fa se ye wo fie ya maame anu aduane eni me nua edi na se me fa nam ni nyina me obi a osisi fa me ya mim ya krofo so enti ba ko pekra no a ubaye no ejina ho mani nyina at least ejina ho ma se o yesisi fo because person won kwa na wo towo na obi mfa kom so nkoda enti obi betime yesisi fo bra onnim so yesisi fo yana okay so for betime abata what is it obi wo a yana ofo se wo sai din sisi fo no onyintum ofo se o ye smart sana ani bi mu adwen mo fuzo e smart na ni ate se na nipa ni bi ati dwene no wo no wo hu se we sisifo but ono no fu se we smart wodi ni nyansa eni nimdie sana se mo use terms bi me dem ye smart o do fu se akwa bi obefa so enye sika no ana se na chese wodi ni nyansa we smart so se nipa no o ye smart na ne smartness no ma obi hu a kire no enti nasala no ono nani so na o ye smart no na we sifo what say we busa say obi betima ye sifo a onim ya na me ka say ane yes obi ho fi say we smart on sa word o mu use no and terminology o mu use o say we ase no we smart intina utimi manova utimi wurewurem na oyeye no odakam no ayese anti mo amon no monya smart no ono bisa mo mogimi but wuzu hu ni say we sisi eno kreni question ye ane asisi enye mistake asisi angasa enye mistake obi sisi de ba deliberate enti ne ane direct asisi enye mistake ne de ba ane say akona o sisi wo no ni pia so sisi ni ba that's what mean esa na so for church no say smart no titro Ghana for no ya say meaning no ya sanity ka obi o smart there ka obi a asem na adwen mu da ho a wotumi se ka school mu wotumi use na adwen eya de pa enti se wo de wadwen agi ade bi free obi ho enamra kwaso a wo be kan kire wo ho se wo ye smart but then
oman mu nyinaa nim sɛ ɛnyɛ smart sɛ yɛde wokɔ court a na sɛ yɛdi asɛm no yie a smart na wofiri sɛ wo smartness a woyɛ no nyinaa no yɛbɛbu awofɔ ɛnti sɛ yɛbɛbu awofɔ deɛ a ɛnɛ na wo smart na woyɛ no na yɛnyi ntom na woyɛ sisifo wo nko a in your own small world na wogye sɛ woyɛ smart but the wider world no yɛde kɔ a na obi ahunu bi a wobɛhu sɛ wonyɛ smart so na they said the mummy no can need the suffer chance kesa a bit me aba say nipa kro no we city for but we nim so we city for so na you find a draw line. Yeah, it's a good question but I believe say isubia wo onipa da san bia mo no ese otumi hu isubia ese otumi hu ese se nipa no hu otumi say say su say su me wo me nipa die bana say me wo masetre mu so ye kromfo a me sure say obehunu na udidi dodo so a me sure say obehunu won kan no so a me sure say obehunu because in one way or the other you will get challenged by somebody or kwembe so enti obeka actually say what to say and from that time say now when you are aware no you should be aware of it and in the long run me the megidi say it should be a woman bia no be in the short run you may not accept say bia na say who say we tibia but then after a while no because said you nipa tibia no woni nipa de diele say be wontime ne netie ne dan in delay we dealing bia should be a woman bia say papa wanya bone o woni nipa ne be ye enti once upon a time obi be draw attention say now here it is a say now here ampa you may challenge but what may a bra wo boro no wo hunu no wa observe over the years no and wa catch you have to accept it me say baby aye adure yi mentwe ma ye musa say de kwa nipa sisi nipa mentwe ma ye musa me fa we mram ohun say asisi ya ye ka ho asemu yi onyankopon ebo nipa na asisi nipa mu me pese ye gitum sa onyankopon bo nipa na nipa entim enka ne kan say nyame amfa sisi aka nyame amfa sisi very good nyame amfa sisi amoye go o kan say ye mu nipa say ye nseso enti no ne botaye ne nanka asisi ni ye mu ba enipa hwe ase no on say ye ka ahwe ase nipa hwe ase a enye ye nkwaje enko na ebo ye ade bia ya asisi yi so ye de ewu mu bie enu nti no ahai ema ye hunu say asisi ya ade a e ade bone enti ye bonsam na ede ba so hu enu nti no onipa yenya ye tu ho nyina no asisi we ye mu ye betuma asisi but obi a won sisi nipa na enja se won de wonimu ade fa sisi o ye na wonyo ya no pese o ye o ti ase aha enti asisi de enya ade ye mistake onipa enipa wo ye o sisi nipa no onim so o sisi nipa but de enti a o sisi a onya ye ne se ye dika kirem emane hoto no emane da be pese o sisi watimi asi so hu ebi kura mpo a ewo site mu no asisi enti ama nipa bunu so ne wo mu aka no enu nti no o busu ye but amro mu kakra yemfa ne se we ye be ma wo ho na unim se sofo e wo yire sofo yire brother Samuel yire deacon so e wo yire minim wo mu nyina ne wo yire no na we fa kwa mi so na me ne mai bi ba ko ededa enti menya aware of what I'm doing na that's right menya aware yes you subo ne mu adwaman su ne me no beda me no beda su ne wo mu ese bitimi hu say sa esu yi e wo ho only say we normally don't bring ourselves to accept it so yeah ta nyintum and say if you see ye near to say na so for you smart no and then am chen ya kwakwa ne ba beda so but wa wo kono hu say ade ne nye utibua ebu for o conscience e condemn o so until what is see obire what is see obi kunu I mean, what is he will be mommy, what is he will be offers and will be offer near it. And I believe say in the short run maybe apparent to you are in the longer run as what me because we need nipa delay nipa be where work would drop bit my say no to buy it here. Then you have to accept it. 100% you should because a bear thing say ubia owo yire na wo twempra na o say minim se metwempra obi a wo fa kwan bi so achi bibie firi obi ho a enya mra kwan so na wa se ade no wotena ase no wo plan no wo susu no wa nkasa kwadwene mu no nim se ade na wo ye no enye enti bad day se obi ka se mi sidi pa na minim mi sidi pa na minim ende be ye den enti ha na be se ye hye no so na obi aso nim ne ho
essence no binimu no kro obi sisi obi a onim so sisi okay no kro kwada okay yeah me say oboa ye na onze te say de mo ka say wakwaje obi yire ne ne manema no eno de onze levels na ewu mbata di bi wo a ya na ne onze bu wo kra me fan say menuane anka Charles so ya papa wu agya dan so me na me ye panyin on say that denzi me na me ye panyin nti me madwen am say me ye panyin ni nti no on me wo control wo dan no so me na say me hwe dan no me na say me ye obi say me de meme ma han on na me giska no na bia me de twaduane me ye di ofie on ni ade kitwa ne te wo no say me nua panyin ye de ebum kwase a but bu say panyin no ono nso na dwene ye ne say o boa on yana bi o ya na nye clear to nipa no say wo sisi okay we but bi o ahentra ka the levels we ye clear case o bi sisi o ni am che na say o na ye panin enuanom yenu edi wachi ye ma me ne papa nyina ye panin ti ami by right I say wo na wo hwe so enti se bosume so na wo gisika no na se wo ni nyina na wo de to aduan me edi na se obi sua adwuma ya na so obi cost na so wotua school fees ma no a me hu se nketo no be resi eyebrow na ka se bi a me brother no esisi me bia na de aka no o mo sika no ono de bi ye o de major part ne ye ono ne ho ne ma te bi o say you know you have to be aware of it say o ban sade na what tia what ni say o we so kan so for be ka kire say me na me ye panyin o ti ase de ade ne jame until say te say de e de ka no until say bia mo betena se na mo be kan sam na dwena ba no ze hu se wo bu ana obi ba ponja chenze wo bu o mo kwase ya no ya na dwene ye ne se ma menka ma ye nyina enti ase se sa onua pani na o ye sa no o ka so onim se enye se bia de ye ken o hwe de o da ko fitam o dua o kan ya de enu akire no na se wo nko a waye wadwene se wo ye bibi na no ye no manko afa tiase ne se enuanom kan ho onim se ozi wo mu ami we ye clear cut onim se ozi wo mu ya onim because tio Bible say ni a opeso bi nyama wo no wo so yama ne saa imagine se nka abranti ye yi a onko bi mu se ni nua ni zi no enti wo no wonim so because wonim a na ya blinded by you su your born in ade ntino na esi ya kwaya entimi ye nyintum atwas otherwise on the jam ka on the wo ka no wo se Bible say yeah ono mom gu ya se no ni Bible ba on the bibiri wo bra bi mu a onim se bra no kra obon onim se nyo mera me ka je bibiri wo bra bi mu a ofo se bra no onam mu no na dwene kra ni ne ho se abrabo no onam mu no enye yo nipa bibiri o za o officer on the officer system you realize na ba ni je ho ese onum sa ese onene na fofo enjoy o con club sa wusisi obi a e wa kasa obra na me ka se onze ye hu ni se e ye bone but o mu no o nipa bebre ho asa life no o mu hu ni se bone o officer realize na ese wo enjoy nti wo na wo enjoy bi no kra no wo hu se wo ne ye wo ye krasi ni bi ase wo ni mie on that so any different but the way of life and another ye ka kire ye nua mu nyina a Christopher ya sabre mu tie yen na empo wo a wonye Christo ni se asisi de usi wo nua hunu woni da hopa enti no se eyade a wo de wagye dem se wo ya ma wo nua ho ache na sesa wadwene if you say enche bia ye be mo hunzu aso awo mu okay, Hosea chapter 12. Hosea 12. Canaan insisie nsania wo ne nsem ope animdi na Ephraim ka se manya me ho ara manya ade pii mafa mebre nyina mu wanya amumuyede a eye bone amame amen wanya amumuyede a eye bone amame teacher also ka profane 7 to 8 on the Canaanite his deceitful scales are in his hand, he loved to oppress. And Ephraim said, surely I'll become rich,
I'll find wealth for myself. In all my labors, they shall find in me no iniquity, that is sin. So where you aware? And take it been over the year. What you say? Okay. When the merchant uses dishonest scales, he loves to defraud. Ephraim boasts, I'm very rich, I've become wealthy. With all my wealth, they will not find in me any iniquity or sin. Just so you're aware of what you're aware. So it means obi o yesi phobia or ya aware. Oh yeah, where? You have to know it. Obi o yesi phobia ya aware. Ade na oye no osisi. Yeah. Enti ultimi nka say we there na the family so A mistake. Osisi phobia ya aware say ade na oye no eye. Now, if I say you share your call ye aha kwan be so ne faswa sa asisie no etayi no ho ye ho atie ye namu yi wo nsafumu wo namfumu wo busuemu area be na ye etadadie. Because maybe I can't say Hosea say he loved to oppress. That's right. That means say na neji say on hu mi obi so say na be ya ne ho beto no. You want to say oba ne be mate. Na me na me kofa oba say the attack no. Nti makofa wa ba. Nti odwuma ye ne unie me bie no more or less no wa be slave. Say enya awade wo na de me ko adwuma mu. Enti area ben na ye tahu eye obvious say who say nipa we there no we sisifo am say awade mu ho pa. Okay, sani akan fanse ne bia bema bi ne di ka ba bo kire ha na awade adom kofa ne yire ebaaye enti ya na ye taadwen say me nam kofa wo baaye ni ntino ese meka ese oka ne meka bia no ese wuntumi enye se wo yi ano enti se base bia o kan bi kire ehire na se ehire na nyi hu na se o ma hu mu ya utumi ka se na ni nso ade se ma be fa on friga na ma e bi kura sa ma nka bi kura abo bi achewawe enti no se sika kura adwuma kura no ya ahade se be ubie accounts wa enye den no se wanya adwuma na se bia wo kra tabia ni ade but then opese adwuma no kura no sika na e ba no kura no e be to na accounts so na what ye ni ope na bia in course of time say you didn't say say bia opese wo hu sika no a na adwuma na adwuma wo ye no sika wanya na ede ntokwa ba dia bufu obusa no first time abaka so meba bibia me ko adwuma ba ma nyanya ho e ko toso mienu me yansa na akwa ye bufu and the moment ya e beba sa no na hu se asisie bi abam so na bi ososo no ma menka stiefo Ghana for mema no a ye wa ha no se ye kwa akwa ma wo Ghana na ye koyi ye hu fin dodo ebi ana wona wo yire no anya be ye 5000 bi 6000 bi na ja be ma de on na wotaye ni menyina na diskana munyina mu diskana hye be ma nsa se onko ye japade bi a mo project bi a mo ye no fie obekọ aba no na wo diskana akwa ware ema bebrebe obaso a o meka hwe so wotime ne mba bi kura akonyem wo ye ni ope bi a ba oba na obubu akonta bi hanyan bi akire ne yere no na amana ye na chati sika mu ni awade mu no em se ye ta sisi ye ho kanfo okay ni no kura ma wo mo ti usisifu bi anka no kura. Oh yes, I mean Exactly. Osaso ye kromfo. Sisi we kromfo. But you so camera na. Usisifu osa ye kromfo. Anu kwa ne ka kire wo. We kromfo. Wo ye kromfo. Ya ye che kromfo na obo mu bi, wo so ye kromfo. Ndiwe ni ye. Sai nyatwem. Sai nyatwem. Yeah. Usisifu bi nyatwem. Futuro bu ni pani. But usisifu ye kromfo no. Hone yemi. Because ye chikromfo sisi a na akote se obi ka se obi ye kromfo na wano ye den enso so ne a wo ye no chikromfo no we am roba pa hwe mamen kan sembi on se ye ka aware mu asem a enkanka ekurowe mu no ya na normally ye ta e ka fa emema on se mema sima no ba e man so sisi mema pa ke be ba pa okay o de ko wa go mu de ye me pesa me kan on se
ene aware a ye ware no ya na ye mwanwa pi se ye nuanu ma no bebre kwa ware enemre mu ayewe mu se me kwa kofa bibi aba nti Ghana ni ba ware a na dwuna ne se wo ba de ware de wo se bibia be ma na eden eye ma no se wo bie so oni bie enu nti waye na dwune se on de obema na wo so ye de ohwe no enu nti kura no wohwe mu a se ye wo percentage ya oba ne be ma Ghana fo ankasa se wo ba no kura dika etukwa babrochira ubahwe kura na wore na e basa all because say oba nim say onya bedru ha de obema mani sika free Ghana mre no o jase e di basa na wore na ye aye the other way round say na ne okay me pese me busa say enye sa na kete say think about the bema ware oba ye bema ne hwe oba bema na hwe oba no hwe oba no enye se ye ka so obi hwe obi a ye ne se isika nkwan ye hwe obi ende sa ho Onyankopon gba ware se eye company o ti ase na company no ye nyina ye de ye ntena ma anigye mra e come manufacturer man de ba obi a wo ne chefa wo ye ma anigye ba enipa mi rinta so but se oba ko ye se medie se no kwa na mete a ma emanigye no emayi so de besa mkire no enu nti basa e ma so de esisi ma na say ye no be bia ye free no ene ye kama ye ti yeah so buy kwa awade yeah so nkofa ade mre that's right ma mentre omu be free no yo we are talking about Bible principles na baby free no kura wo kana mbetire mu aka ne no sa oba ekwa ware ka tene se ukọ unya ade afabra na ekaba be ma ne dia na ye tete oba ho ade ye ekasa ase ne se ye tene se aka ne no na de wo hwa ne ekuaye wo ti ase enti oba akura ko ware no ko ware wo bi a odokoko fu a na busuo nyina ni age o ye sister nya ware pa because all kono obenya koko fu now wonu obema no kodo a obetwa koko ni bia ma enu nti wo kofa bibia ba right wo ti ase ba ye hwe o ene wobetima ko ware akoka kire bufuafo se medime oba no ko ba bia godo koko fu obetimi meba wo de meba wo bebetimi ba meba wo betimi wo ho ye ntimi ka se twam ba de wo mu ni se ene yen ware emfa oba nkotena akurase godo koko fu sa system no meba independent koko farmer there independent koko farmer there but it was not the order of the day eni was any but titiwone de obia said de na ye be ware a ye hwese bema no o factory o abojini adan titiwone sa na obia hwe nimu se awade a wo koi wo ko ware obia wo dey o ye wodefo a o ti se wo koko fu so odefo no if you go for bibia ba and in one sense no so and am say ne akan no me ma na hwe eyire no munti no and ma wo bu sa be na so mu kasa no because we already depending no ama me ma wo awade mu ase ne akan no enyi sika mu nko a pempi no ade a edin bia no be ma na say odika ko ase be ma nsinsu man sa no wa ham nti no be bia den no aye be ka say difficult wa awade mu no wo be ma no wo na say wo de hu kote ansa na se unya twunu bi a ohire no adi wachi be mantna ho ma yire enkoye difficult work no na on fa mafie na be ma mfane sanction dem fa musa nti ye kansa enam se be ma na ehwe manti no enam gidi se wo mo cancer but it doesn't hold every time you do pepper so bi wo wiase a oba no kwa betima ya dwuma e discover se be ma. Welcome to Redemption Faith Ministries, Amsterdam. How is it going? Life has taken you completely by surprise. You may be with a heavy heart, shaken, rattled, faced with tragedy, but whatever it is, God knew it was coming. That is why I want to invite you here, because this is the place to lay down your burden, receive comfort for your pains, shed your tears and release your fears. Jesus is inviting you here to give you a future and a hope, a vision and a dream, and a joy beyond comprehension. We are a people who wants to help you through, so we invite you to join us as we raise our hands,
bend our knees, lift our voice to the one who healed our heart, who saved our